Uranyije manje n'ukuri kw'Imana nze ndakubure nsa. Wananje kubera sinobaho ntagufise. Yesu. Ndakwikundira n'ubwirabure bwakumaze. Warasanze n'umutwe uzunguye. Mbe nyene dukora iki? W'amashure ko atahejeje, wowe uzokora iki? Je simbona ibyo nzogura. Wowe umviriza rero, ejo nzokuzanira midesa utangure kudandaza isabune. We nawe. None wowe wumva wokora iki ngaho? Jewe? None wumva uzokora iki? Nubwo noba nuko ubona chéri bimeze uko ubu, ntibizokwamuka, nta masabuni nodandaza n'amashure 10 na udashizeko nayo kutubura basi 24 n'umunsi ndayahetse. Oya basi, mbwira ivyo ushaka ngende kwiba, nubizi none jewe ngende Tuyi. gusaba amahera asice ndawugirira umutahe. Ikindi hano kuri Basi imisigati. Ufumona amasabuni. Oya none wovuga ko Imisigati. imisigati utoyidandaza? Chéri, nzokwigwanako ndavana imisigati y'amasabuni. Reka sha. Wenyine reka ndakubwira wana, aho ngeze ubu sinigeze nimva ko nzohagera. Kubera? Nawe urabizi, sibyo gahunda kukubwira. Eh. Rero no mu mutwe sinigeze nimva ko ari jewe kantine noba mpagaze ngaha meze uku nsa n'uku unye. Ego sha, urazi igihe mama wawe yapfa nari nagize ubwoba, sinari nzi nuko woshika ngaha, nari asha ahubwo nari nzi ko yavutse no mu mutwe. Imana Mais ni nkuru. Ubu ndabona turasohoka, turambara, tukaberwa, nta n'umuntu abimenya mbere kuri n'imfuvyi. Mana asha, Imana ikora ibyayo vraiment. Ah, ntiyaduhevye she. Ego vraiment, ndabona ko Yabatwaye Imana byari igukunda. bikenewe barya, nanjye mfise ko ico yanteguriye. Ego kuri Imana ikora ibyayo. Asha ntiyataye. Mbe mukuru wawe gute? N'ubu ntarahinduka? Tugize n'ikinyuze wane igihe uvuye ngaho ejo, ahaheze nka 5 minutes mvuye kwerekeza, nawe yaciye ashika yaborewe, ari vyondo kurya nyene, uramuzi. Yari yatanguye kuzinywa sangahe? Sinzi bacu. Mama yanje. Ashitse yitegura, ariyambarira, arirya, ndamubaza igihe aranga no kunyeshura n'ubu gushika n'isaha nta no kuntelefona basi. Gusa ntiwihebura, azohinduka. Imana nyene Azohinduka yacafise nawe. igikorwa n'ukuri. Asha, Imana yafise Je igikorwa mbona ari vraiment. hatari ngo ntanabona basi n'ubuzima turimo, ntanabona ko ansiga mu nzu jenyene, niyumvira nibyo niyumvira murangira n'ubwoba, inzu nkabona neza yuko ingana nk'isi yose kandi jenyene, nyumvira nk'ubu yogira ingorane mara akaja mu gasho nko kurya kuntu yimara iminsi adataha, niyumvira ngo ari mu gasho hehe, agize ikibazo icahe, nkababara umutima ukanya, niyumviye n'ingene mama yaduhanuye, mwanze mbona ingene yimereye ubu unye, sinzi icyo simbona n'ingene azomera. Asha, nawe nuko ndabonze kubera ivyiyumviro vyinshi. Nihereye ko yanihereye ahubwo nanabyibuha nuko. Chéri we, sinama ndaguhanura uri umugenzi, ureke kuguma vyiyumvira gusa, bizohera. Hari n'igihe no muhira muranza dusangire ukanka no gufungura ufise ingorane yawe. Ese Ziragerageza kuvyikuramo. Umutima yanurabyimba umutima. Oya, bizohera, bizohera, twe gusa dusenge. Bikananira no kuryama. Tumuhanure, bizohera. Imana yacafise igikorwa n'ubw'Imana. Oya, bizohera, ntiwihebure, bizohera. Je nariyakiriye kwanza. Oya, ntiwiyakire, ntiwiyakire vraiment, bizohera. Naravuze nararushe. Kiba 1000 watwara 500 agatwara 500, uno musi je ntibiyoga. Reka reka reka, turazi abakobwa tugendana tuzi, ntabyo uzi none. Ego kwa. tuzina turazina. Rero mpa amahoro niruhukire basi. Oya, haguruka, haguruka tugende, haguruka. Hano Hari kwicara kungora. mw'ibarabara. Oya. Hari kugora. Byo si ibyo, si ibyo. Igihumbi. Oya reka. Oya reka reka. Aho numva nimerewe na nabi, reka reka. Jewe mbona meze nka Hashika aho ndaryama. Iminsi yo ahagira iryana iryo tiro. Yaragasomye. Reka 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 reka. Wewe ntugenda. Reka no kuvura. Washashe ga wa gikobwa we. Washashe. Aho usanga utarasasa. Ndakuzi yuko ubyutse ubyuka nk'ingurube utigera wibuka no Sona rero gusasa. ibikorwa vyirirwa vyicaye aho. Ehe ndabire. Ehe rabe. Nkaho none mubona muri mu biki ngaho? Wewe uza kumusamaza aho wamureka akora akazi. Ndabire. Wewe wagakoze ibi. Wahishije. Ngena mfyurira Tugende, amaso. tugende, rekana navyo. Oya ntibumva aba ntibumva. Isi nukuri sizi. Nibiki uratanguye? Ndagusabye nyine. Oya reka ibanze amajambo yawe. Ya, ndabigusabye. Oya. N'amajambo yawe. Oya. Ehe, mumbwire ibiki. Uranyumviriza. Utanguye amajambo yawe. Oya, ndabigusabye. Ehe. Unyumvirize. Basi n'igikomere. Umviriza nawe. Narakuriye ishure ndagira nte. Sa ndabizi, ndabigushimira. Mugabo ubunye usigaye umpagarara hejuru. Ndabigusabye. Usigaye umbuza no kuja kwiryamira wowe uri. Oya, sinakubujije, uraza Dedemba rero uvuge. Kuri uyu mwanya uri mama, uri papa, urabizi. Mugasi ukufata nk'uko ushaka. Oya, ntavyuzi yabo bizi ubu. Mama na papa barakunsigi nka mutonya wawe niko bagusigiye uruyoya mu nda, sibyo? Mugakunda nk'uko ushaka, nk'uko ubona kutaha ukaburirwa nk'uko kose uribaze ko je mbayeho rwose uzi igikomere mirunera. Mugabo hinduka, ndabigusabye, ntubikore basi ku bwana, ubikore kuri papa, ubikorere papa, ubikorere na mama. Nk'ubu basi bugaruka bagasanga wamfashe ukuntu byogenda gute? Ndagusabye, gusabye apana kuturafata nk'uko oya mama na papa bogaruka bagasanga tubayeho ukuntu wababwira iki? Ibuka basi nibyo basi tubwira tubandanye nk'uko wabyemereye mama kutubera neza. Chéri, narakureze urabizi, ntaco wamburanye. Nitanga hirya no hino kugira ngo ushobore kuronka ngene ubuzima dushobora kubamo. Mama na papa baragiye ndabizi, kandi unyibukije ibintu bimbabaje cane. Ndabizi n'ukuri, gusa nanje mba shaka yuko ubaho neza. Ibi byose nirukamwo ntugire ngo n'amasifa, mba shaka kubaho neza. Ndabizi muga. Ishure warihejeje bigenze gute? Ngarondera ubuzima mubi. Nimurire, nimwihebure, nimurire. Urayiragende, sinzosubira, ndabikwemerera. Narakubabaje ndabizi, ariko wibuke nanje ko nakunezereje. Sinzosubira.